Salom horas marihita saluhutna. Di hamah kadah mang dohok dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hai pason dohot pangaramotion itu hata Yesus Kristus. Adorakso tapara di hatani itu hata jumolu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramonti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amin. Hatani itu hata na gabe jamita di Minggu Paduahon dung Trinitatis di tanggal 14 Juni 2026. Ima hatani itu hata natar surat di Galatia bidu 2 ayat 15 rodi ayat 20 sada. Jala topik ni minggu di pitori ala haporsiaon dibenarkan oleh karena iman. Hujaha madihita tapai huti hukma di bagasan rohat tabi sonoma di dok hatani tuhata. Halak jahudi hiat dohami dada perdu sasianaka perbegu. Alai oddo hubotohami sian haporsiaon di Kristus Yesus sabingdo dapotan hapi tora jolma. Dada sian ulaun patik dibaheni nang hami gabe porsia di Kristus Yesusi. Asa dipitori hami sian haporsiaon di Kristusi. Dada sian ulaun patik. Ai dang dapotan hapi toron nasa namar daging anggo sian ulaun patik. Alai molo pardosa terdapat nang hami nanaing pitor marhite-hite Kristus dagabe sitabai dosa do Kristus disi dauma anggoe. Ai hupa jongjong do diriku pangalaosi molo hupauli muse naung hulohai. Ainunga mate au di patihi hinorhon ni patihi asa mangulu au di debata rapon Kristusido au tarsilang. Dada au be na mangului nuaing Kristus do mangulu di bagasan au. Ia mangulu pe au nuaing di bagasan daging mangulu marhite-hite haporsiaon di anak ni debata nama kaulongi au jalan na mangaliho dirina humoko pau. Dang hubolokon asini rohani debata. Ai out adong hati goran marhite sian patihi magopoma hamamate ni Kristusi. Ima hatani tuhata. Dipitori ala haporsiaon dibenarkan oleh karena iman. Oma di dok topik ni minggu tai tu minggu tanggal 10 Juni 2026. Di kemudian hari padohanon akamang doho tamuina nami na melandasi, mendasari, bahkan na melatar belakangi reformasi na pinatupani Martin Luther doho taka donganna jala sian reformasi na pinatupanai adong ma tulu sola na macai terberita sahatu tikion. Jala sada siani ima nanidok na sola fide. Totu borhasian pangatusion na tadok manang marhite-hite topik ni minggu taidwe na nidok na sola fide. Jala songon na taboto adong dope muse sola gratia dohot sola scriptura. Hamok kadongan totu na parjulu na naing dohonon na marhite turpukon manang marhite topik ni minggu tai molo didok disi dipitori ala haporsiaon dibenarkan oleh karena iman na parjulu na naing dohonon na disi tentu pabuan naso adong jolma na pitor manang benar. Tidak ada seorang pun yang benar siad diri na sadiri. Dangadong jolmaon dangadok sian hitaon na pitor siad diri na sadiri. Termasuk na margor si pitor ate. Dangadong na pitor. Siad dirina sadiri. Na dipitori debatado hita saluhutna. Kita ini siapapun dia. Kita adalah orang-orang
yang dibenarkan oleh Tuhan. Dohot pangatusion na asing, danga dong jolma na sempurna. Jadi molo talapati tu situasi manang pangatusion si songoni rupani, barani mahita maddo, danga dong jolma na sempurna. Danga dong jolma na sikop di portibion. Na disempurnakan dohita sudi. Ido asadido akan nabisuk songonon, sebaik apapun manusia tidak dapat membenarkan dan menyelamatkan dirinya sendiri. Sebaik apapun dia. Saburju-burjuna, sadenggan-dengganna. Tidak dapat menyelamatkan dirinya sendiri. Tidak dapat membenarkan dirinya sendiri. Tetapi sebaliknya, seburuk apapun manusia, Allah dapat membenarkan dan menyelamatkannya. Sajahat-jahat ni jolmai, saburuk-burukna, sarwa-arwana, Allah dapat membenarkan dan menyelamatkannya. Tutu kalimat na perpudion, merdumu mai tunatadok nakiningan tu sola gratiae hanya oleh anugerah Allah saja. Di hamua kadongan, songon na jujut tabigi di jamitai sasitong na dangadong manusia superate. Superman. Molo adok peta bigi jalataida si songoni holat di film sabing doi. Holat di cerita film sabing doi. Dungi muse nunga mate si Superman. Superman is dead. Danin na do di judul di filmi. Jadi dangadong manusia super, dangadong Superman. Na adong ima si Suparman do. Anggo si Suparman macai gudang doi. Adong do si Suparman na marmarga si majutak. Adong do na margoar si tua Suparman malau. Adong do si Suparman siregar. Adong do si Suparman yang lain. Jadi Superman dangadong, si Suparman do na adong. Jala gudang do hakurangan dohot hagalion ni si Suparmanon. Adong do hagalion nai di tangan na. Ima tangan na sayolo jama-jama, jala na sayolo pastap-pastap, tangan naolo law-law rupani. Dikit-dikit paap, dikit-dikit paap inna rupani. Jama-jama tangan nai, saya jama-jama do tanganmu. Jadi adong do hagalion ni si Suparman ni di tangan na. Adong do muse hagalion nai di pak na. Jadi say law-law tangolo betah ibana di jamu. Gawe di dok may bana laki-laki super suka pergi, jarang di rumah. Adong do muse hagalion nai ya di setabi di simajujungna, di pinggolna, di sipareonna. Saya sudah dibigi, dohok naso si bigi dibigi tangihian ibana rupani. Di dok, nak saya sudah pa bigi-bigi. Adong do hagalion nai di simalolong na, sudah di bereng. Nak saya sudah berengin. Nak saya sudah berengin. Adong do muse hagalion nai di igung na. Saya sudah dianggoy, naso sianggon, dianggo. Adong do muse hagalion nai di pamangan na, dohok di inganan na asing. Molohamu di dia mah hagalion muna. Di dia mah hagaliota. Na pasti dangadong jolma na sempurna ate. Dangadong Superman na kita dokon. Si Suparman do na adong. Sudido hita marna punahon hagalion. Alai ba si pata maul do hita mengakui hagaliotai. Say halubiot ta do rupani halubiatai do tapa buah-buah. Mengaluli hahurangan di dong ado maluate. Ima hita na sesungguhna. Jadi manusia itu adalah manusia yang punya keterbatasan.
kekurangan, kelemahan di mana-mana. Ima au, ima hita salugutna. Hama kadongan molo dido Apostel Paulus dangadong napitor na mangulaho patik bukan berarti gabe soriko be patiki. Gabe dang argabe patiki tumigon namai dibolokon dangi maksudna. Jadi Paulus bukan sedang melecehkan hukum Taurat. Takasdo dido ibana nakiningan halak Jahudi duau inna ibana. Artinya halak nong mengulu di bagasan patiki do ibana. Jala adorak sutrupuk tahun dipicang ibana do si Kepas, si Petrus, na munafik ibana rupani. Anggoso rodo piak kadonganna ba rak mangat do ibana dohot akka parbigu didok disi. Naso sarupa dohot ibana, naso marsunat inina. Alai dungro akadonganna sian na asing gabe sumuru tibana sian donganna. Jadi munafik ibana rupane disi. Hamu kadongan saha porsiaon dangi maksud ni Apostel Paulus molo didok ibana dangadong napitor na mangulahu patiki bukan berarti dang rikok be patiki dang argabe dak pola be hangulu honon tone dangi nanaing do honon nadisi. Macari kok do arga honon jala macari kok do jamot tonon patiki. Holani tutu dangadong napitor na mangulahon patik. Mungkin molo ta bahasa hodo bahasa na sederhana dangadong na sempurna mangulaho patiki. Dangadong na lulus mangulaho patiki. Boy do ibana lulus di patik na perjulu, di patik na paduahon. Atik bohado gabi gagal di patik na patuluhon. Boy do ibana lulus di patik na palimahon. Alay atik bohado gagal ibana di patik na papituhon, patik pawaluhon dohot akka na asingi. Macayargado patiki akamang dohot tamuinang. Jala molo tagobar honi patiki dus marai songomur baut taboto do murate skrup taboto do lapatan ni. Jadi molo adong kareta motor molo di Medan di dok kareta molo adong mobil asabui dasip sude akas perpak ni mobili seperpak ni karetai na adong do mengikat ibana na adong do mengunci ibana imamur. Jadi molo longgar murnai marhaba ngadui sude ditiki mardalan marbolong ngadui sude na dikuci na dipada sip murido ibana na dipada sip bau nai do ibana asahot aka seperpak nai onderdil nai sude. Songoni manaing patiki dihita. Macayarga macarikok do patihi molodanga dongi buidu hita gabe masiat Tuhan dang masiat Tuhan ate. Buidu hita gabe masih hosoman dang masih haholongan. Ima gunana. Jadi Paulus tidak sekedar maksudnya tidak sedang mau menyepelekan membuang hukum Taurat ditiki di dok ibana dangadong napitor na mangulahot patik. Sekedar informasi akamang dohot tamuinang radak sude benuaing gereja na adong di Portibion na say majahahon patiki di parmingguon manang nama bahen patiki gabe bagian na sotar sirang sian liturgi gereja dak sudebe. Jadi molo tapareso mungkin dak pajuluhui ba madok HKBP, GKPI, HKI, GKPS, GKPA, dohot akka gereja na serumpun dohoti marah nasai patu bigihon patik na sapului diganuk parmingguon na si ganuk minggu. Dang na menudu na asing alai tacoba majo tacek rupane dak sudebe nama bay patiki bagian ni liturgi di parmingguon nai. Lapatan na di sini naing dohonota aka gereja-gereja nama bahkan na somanirang pajahau de patiki sial liturgi di sima taida nakiningan dihina hargane patihi dihita. Jadi dang na naing mabolokon dang na naing mangarupakon patihi Apostel Paulus. Songoni do nang Jesus
ditiki muruk akka parisi do Yahudi rupani si boto surati ala diputihi akka sisiani biur ni eme tongo diari sahabat ala ngamalena sida didok Jesus dang nanay mangarup pakon patihi molo gabi adong diula akka ulaon di pas di ari sabati alay napasi kopod do takana asing dope. Hama kadongan saha porsiaun dosdo nanidok ni Apostel Pauluson tu nanidok na muse imataringot tu haluaon. Jadi molo tajahan non di Efesus bidudua ayat sada rodi ayat 10 macai takas di do Apostel Paulus disi pabua haluaoni asini rohani de batasa bingdwe di hita. Lapatanna molo malua pe hita hinorhon ni asini rohani de batasa bingdwe danga dong upayata disi dada alani ulau nadinggan natapatupai asa di palua Jehovah hitau. Tentu suku-suku natubu di hita marhite pernyataani ima atau ngahado gunani ulau nadinggani tapatupa. Alusna songonoma ulau nadinggan ima alus ni nadinggan nabinahin ni Jehovah di nguluta. Jadi dada asa alai ala. Dada asa di palua hita ubahen taulahon nadinggan. Alai ala naung di patu pade batado haluau di nguluta ubahen tapatupa nadinggani. Jadi alus dui ulau nadinggan na tapatupai ima respota alusta tu nadinggan naung pinatupani debata di bagasan nguluta. Jadi sola gracia molonina holan asini roha ni Jehovah sabing do ngulutaun bukan berarti akan nadinggan na tapatupai dang marlapatan. Ale ala naung jumulu Jehovah patupaho di hita ta alusi may marhiti aka ulaon doho pabahenan nadinggan di ngulutaun. Jadi ganup taulan nadinggan taingok ma padohan na digijang nakiningani. Molorak songoni akamang doho tamuinang gabi buy duan non asing pangatusyon na gabi hira semacam sogok manang semacam umpan manang memancing. Selengkap na songono ma di do Apostel Paulus di Efesus 2 nakiningan. Aisian asini roha do ubahen na malua hamu dalan haporsyaon. Jaladada binahen muna silehon-lehon ni debata ado. Dada tung sian parula ni asaunang adong na mamuji diri. Ima didok di Efesus 2 ayat 8 rodi ayat siai. Jadi asaunang adong na bermegah. Unang adong na menyombongkan dirina. Unang adong na memuji-muji dirina. Alanya audo darong alani Tuhanino ni. Asa unak songoni do rupane pangatusyon. Hamu kadongan di pitori alaha porsyaon dada na mangulah patik sian pangatusyon si songoni manuaing gabe sahat Apostel Paulus tu sada kesimpulan dohot haporsyaon nasitong di nanidok na dada aube na mangului nuaing Kristus do mangulu di bagasanao. Ia mangulu piau nuaing di bagasad daging, mangulu marhite-hite haporsiaun di anak ni debata. Nama kaulong yau jalan nama ngalehod dirina humokopau. Aku hidup, tetapi hidup yang kuhidupi bukan lagi hidupku sendiri, tetapi Kristus yang hidup di dalam aku. Ima kesimpulan ni Apostel Paulus mangatusi dohok mangalapati hapitoron marhite-hite haporsiaone. Jadi dada alani ulaun patik alai alani haporsiau dohita dipitore debata. Hita pe laos ido tong nata haporsiai. Ido nata atusi akan naung pinalua ni Jehovah. Na dipitori Tuhan ido hita ubahen gabe pitor hita di adopan nai. Amen. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam nauku bigi hami. Paurat to mai
asa di perbuihok katami, perbuena dengan perbuena tongki. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.